Αυτά. Να Εμείς μην η Βάιλετ δεν το έφω. Μπέρεϊ καζούνε, μπέρεϊ. Ναι, όλοι δεν σαπίαμε. Και σαπίαμε κότ σας αμπερέμ. Αλλά εσύ του έμεινε δίσκαν άλλο τνότ. Πέτσου έκατσα. Ήδουμε να σπριντ βέτσι. Почват да бягат вече. Нема да бягаме, курви! Събраха, а? Пиерс на всички! Хелора е траки ланг. Убих единия. Хелора е мъртъв. Казване, кога ти идва? Пиерс! О, не мога да те чакам. Още един убих. Първа това. Един остана. И той е умре. Е бил майката, така стана. Джи, момче, той е това искам. И за това се върнах. И за това. А не да се караме както беше преди.